Juju bekkun arekbar toma idu mujunge mujunge olungi. Ecche aro abada guri ecchong. Ecche ei video bot ejanar ba toma mujungot ejanar main reason an olode gelle redot bana gun pocchonge, gun pori pore sange hi ekko video degonge hi, sibe aro ecche Facebook-ot balokkani pere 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 gollogi. Te sojjo no one ekkena video banebatte, mui tara hoyekkan jobab dibatte mui video banangotte ai. Hinang hoide amar ekko gurobei te Tipra Motha sokriyo kormi je te ham gorer. Sibe mane 29 tarik ghotona ninei, jehetu ede ekkena nigilei, te odeyo mane jeni bastob ghotona te seni hoye. Te muiyo hocche aro se sobidan te ulto guri tara jobab dilo, nanakkan hoda batta hoinei, aro sen dene mor hojjo no nai, mui ecche video banangotte ai, ek hodai. Ta ikkunu bisoyan olode se gurobeibo je video clip-un degeye sigun ekkore bastob, hono mije noi. Se video-un olode homolo video, mui siyen hoi dim. Se video-bo maddhome te se beibo bujibar sede olode BJP-r akkol hidokke. Ikku muiyo se point-o loge loge ekkan hoda mix guri dibar sangotte hidokken. Ei Tripura rejjot itihas oinei thei jebogoi BJP gunor kahini. Hidokken? Karon 2018 ejanar jerendi manuchunore emon bhabe mane macchon, dogan pat bangi don, ghor bari bangi don, manujore ghorot je je macchon noi, don ole humki dedon noi, tui judi helle ama loge iye, hi honde, program-ot no gele malen, jonosobhat no gele malen, ama loge judi meeting-ot no gele malen, to obosta no thebo, tore maribongi. Iyen je nanakkan dhumki di di ecche 4.5 bojor porjonto ejo song soler. Jar karone manuchchune ikkunu BJP hole malen ekkena sotorko oyedon, ekka dorano. Hitte doran, ui tar khomota tarattun age, se je tara se khomotan mane degani maramari golle, karon sorkar tara adot, police bek tara adot. Hintu ikkunu bortoman somoyot senne maramari loi ar no solibar be. Mui hodong sang, to mono dukkan hi mui ekkare bangi dibar sang. 29 tarik, gelle 29 tarik August majot, jokkene nahi sorbobharotiyo, amar sorbobharotiyo president, BJP-r president, hinang hoide JP Nadda jokkene Tripurat ecche. Te gelle 29 tarik, mane got Khumulwngot je ekkan tumi program goccho, tumi gottal Tripura rajyot jidukkune nahi BJP supporter, Bangal, Changma, Dibe, mile mola jidukkune nahi egottor oyogi, mui hobor loyong bari jure olode 5000 obakke bili. Sen toma BJP neta kormigune hoyonne. Ikkunu olode toma loge manuj nei. Toma loge manuj nei, sen hi Tipra Motha docche nahi? Tomar judi ecche hinang hoide 2018 dhuri judi tomar judi jedokkani protishruti, vision document-ot jedokkani tumi hinang hoide protishruti do, sen judi ecche puripurno gotta manuchchune ecche ei obostai no lakkun, toma loge jak jak lakkun, hintu non. Ta social media-t hi goccho? Social media-t jindi nahi manuchchun bej guri bocchon, sindi gun photo tuli tuli padeyo. Manuchchun ikkunu sidikken video footage ok, sidikken hoda batta ok, bibranto no obak ar. Mujungedi nahi jedokkani segar elo, VIP seat elo, siyeni hali puro. Sot sot hajar mulo chair mujungedi elo, bek hali roi jeyegoi. Manuchchun elakke pijendi, se pijendi manuchchun photo tuli tulai media-t sari dilak. Oi mane hoda gai, mane BJP bile balukko manuj ecchon. Hintu sikken noi belok. Jigune mo video sadon, mui tomare poriskar hoi dongor, sikken noi. Tumi judi bichare jode oi, mui video sari purele male more comment goccho, mui tomare video padei dim. Ja gelo. Ta ikkunu tara je ei akkolani, BJP-r akkolani, mane hidokken, ei je maramari, dogan pat bangi didi, humki didi, sababik manuchchune dorebak. Ikko gorib manuj, Khumulwngot jigune dogan dedon, bekkunoi mane ami tribal-un bekkune hobor pei ami ekkena gorib manuj. Hono mote ekkan dogan pattoi ami jibon jabon guri. Te sababik manuchchune dogan bangi di hele tarar je income-o pottan age, se income pottan bangi dile te hini bajibo? Sababik dogan no hulonne oi bala, karon dogan hulile adikko judi mer han, thik senotte tara dogan bondo rageyon. Aro ekkan point mui hoi di parong, karon gelle bare jokke Patal Kanya Jamatia TPF nilendi Khumulwngot program gocchegoi, sokkene bejal utte. Te sot adara heyon manuchchun. Te adara heinei ikkune aro dogan bondo rageyon. Aro sibeyo mane se TPF regional party-r program. Iyen olode puro national party-r program soler. Te sababik power age, hoito mane maramari udi pare, doreyon manuchchune. karon toma akkolani hobor pan. Jar karone dogan pat bondo rageyon. Gelo siyen. Te ikkunu aro ekko point olode tui je hotte, ei je mane Changma je Bangladeshi, Bangladeshi bili mane hon Tibirigune hon, seno bastob. Hoi ekko manye hon, hoi ekko manye no hon. Ikko manuje Bangladeshi hoide sen noi, dibe manye Bangladeshi hoide sen noi, tui goda jattore mane tarare bile Tibirigun hoi no paribe tui. Ecche hoito mor personal ikko Tibire loi gondogol thei pare. Te sibe loi, sibere do, se Tibire loi jagol gore mane mui goda Tibirigunore do mui hoi no parim bile, goda Tibirigun bile osobbo gom noi, siyen hoi no parim. Te tui do puro singino hocche Tibirigun mane iye gocchon noi, Tiprasa hoda bole hi gocchon noi. Mui sittun aro ekko point degei dibar sange. Jok Patal Koina Jomatiya, toma nayigabo ai. Toma nayigabo, toma heroine-o Patal Koina Jomatiya ikkunu bortomane toma loge sokriyo bhabe ham gorer. Se Patal Koina Jomatiya hi elo? Patal Koina Jomatiya olode TPF-or president, ekka edi hoyong. Sibe Changma ore case gocchegoi, NRC case gocchegoi, file gocche Supreme Court-ot. Te tumi hi goccho sokkene? Phayattol bamot Rajabo photo bo loi ar ama Maharaja photo bo loi ar Patal Koina Jomatiya photo bo loi tumi bereyo, rally goccho. Rally gurinei hi hoyo? Ei milebo olode bile mane Changma birodhi, mane Changma jatto birodhi, Changmagunore case gocchegoi, nanakkan hoi hoi mane bereyo. Hintu Rajabo Changma ore honodin case no goregoi. Iyen poriskar. Te ei je case gocche, case gocche hoi hoi tumi beror. Je jibe tumi mane bodnam goccho je manuchchore, ikko sibe toma indi ei ai ham gorile sokriyo bhabe. Se jot aro bej bipod ama Changmagunor. Ta tumi sen no dego. Sokke te olore thago. Laj nei mui guri Facebook-ot eba pere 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 guribagi. Mui hobor pang. Ikko ei modani sun, jiguni sunodon, BJP kormi guni sunodon. Iguni hamakkai BJP kormi bolte hi? Piyatolo jigun nai mane jigun main neta gun nai. Siguni tomare gudebak be. Ar jibe nai sob somoi Facebook-ot ei hoi amare jen pai. Sibere gudebak, hello hello guribak. Nade nade ekkana counter de ibere. Ta tui bana dori video gun, aro sari bisebe den te. Hodok najidi ar be tui siguno hoda loi. Hodok najidi ar. Ejo somoy age, buj, 2023 amar election age. Hinang hoide khomota bana 5 bojor. Hintu manujor olode bebohar, hoda batta seni thik thak lage. Karon hoda batta bebohar jodi thik no thai de oi, manujor bipod hokke gori no jai, sen thik nei. Senotte mediat ene jatte mui hojoli ragem, mediat ene jatte sedokke guri mane donga bonga hissu no hoj. Mui sen toi toi birat guri mane hojoli. Karon manujore jempai hoi ai, hokke mane amar bipod gone jai, tomar bipod gone jai, thik nei. Senotte senjore no hojbe, mui toi birat guri hojoli gorongor. Te second, tui je hoyocchi, ei Maharaja bile hi, Animesh sare bile hi ekkan hoi, undi bile ekkan hon, aro bile hi Maharaja ekkan hoi. Tui, mui honge, tui hi video saj tui? Ekka saj ole saj, ekka dole sej na. Edokke mijo da hoi parot. Thik age, 2018-ot mijo da hoyo. Vision document-ot 50,000 saguri dibe hoyo, nei seni. Hinang hoide, mui onno durot no jem. Jeni protishruti do seni home bana. 2,000 bile bata diba, seni nei. Gore gore 15 lokko tenga diba, seni nei. Seni do duror hoda. Mui seni noi hong. Edokke mane gal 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 mijo hoda hoi paro. Tumi hitte no lajo seni hoi hoi berode. Aro hotte hi sama iye Tripura, iye Tripurat bile oi je ADC-t. ADC bile hitte se company gani bile hitte sama hitte sagori no pan. Mui seno bangi dibar sangor. Se company gani olode ekkan English background lage. Company gani sagori gotte ele. Te amar Changma bhei bon lok jidukko don noi, tarayo do mane ekka jogajog no goron ni. Seno ekka bhul truti roi jeyegoi, plus jidukko don noi, hinang hoide sigun bekkun maximum oi hinang hoide Bengali background, Bangla medium-ottun belong goron. Senotte tara olor, tara andolon no goron. Judi tara English medium background odak, tara hamakkai amar loi hoda hotta holakkun ni, sokkene amar neta agon, tara sei dilakkun, sababik. Ta gelo siyen. Ei je Maharaja guri je tui hor, mane 6 tarikko vote daliye, 10 tarikko winner baniye, er pore 11 tarikko bile hi tui hotte, Greater Tipraland layenge hi hor, se totally bhul. Video bo dole sej, mor aro ekkan mobile thele mui tore degilungun, no thanai iyot bana modi hoi di pemme. Se video bot jokke Maharaja ADC election-or fight gorer, sokkene te hoye dale idikke guri. 6 tarikko vote daliye, 10 तारीख को तिलक लगाएंगे, सबके माथे पे तिलक होगा और 11 तारीख को हम लोगों का ग्रेटर तिप्रा का मूवमेंट शुरू होगा। Ejo song amar movement soler. Ekkan movement eto sohoje pa no jai. Senotte ami jedok din so ami amar iyan no pem, sedok din andolon salei jebong. Ja gelo siyen. Tar ekkan hoda olode, ei je Tiprasa, Samunu sidu bile hon neta bile Tiprasa hoye, se hoda honne nana jone nana ekkan bekke gollak, tarar personal opinion. Te ikkunu mui sen mane met bangi dibar sang, hiyan den. Tiprasa mane olode Bangla hodai Tripurar Bhumiputro, Tripurar Bhumiputro. Changma hodai olode Tripurar madir po. Ei Tripura rajyor madi po. Te Kokborok olode Tiprasa. Te somossa hi? Bangladi hole te maniba, Kokborok hole no maniba. Sen hi ekkan oi pare? Are bhai, Tiprasa je Kokborok je hodagan age, sen olode Tripura second language. Se ijebe ami hoi pari do Tiprasa. Accha, mui thik age manong, tumi no manor. Salen iyen judi no manode oi, Tripura thenei judi Tiprasa no manode oi, salen India thenei tumi Hindustan jokke hon, sen tumi birud goccho na. Judi mui sedam dori no hom, tobu hobar icche hocche mui no hom. Judi himmot thaide oi, tumi Facebook live-ot ei ai, "Ami Hindustan noi" hogi, "Ami Chakma." Sini hoi palle, hoi palle hogi tumi Facebook-ot ei ai. Hintu jibone hoi pattan noi. Karon tumi Tripurat tumi se jati jati guri guri rajniti helotte. Jati jati hoi hoi bedabed gorotte. Tiprasa mane hono mui Changma, Changmattun Tibire hoi no gelungoi. Tiprasa mane olode amar Tripura rejjot jigun bosobas gotton sigun Tiprasa. Te mui particularly judi ekko community ongoi oi, mui olode Chakma, ubo Debbarma, ubo Riyang, ubo Tripura, ubo Bangali. Te ei iyeni tumi no bujo, te nanakkan pere pere goro Facebook-ot eni. Te gelo siyen. Ikkunu olode mor to sidu hoyekkan jinis nini proshno ude. O, se ekkene ekkan hoda hobar sang. Tui hoyocche, mui umiliyo hoyong, arekbar hongor. Tui je hoyocche, mane, facility bile hitte loi ami. Ayen olode facility. 2018-ot ami bekkune chestar maddhome ami BJP-re jineyei. BJP jide jineji, hitte jineyei? Karon o age. Karon hissu ekkan pebong. Ama youth-tune jedoge mane bekar songkha bari jalloi. Jar karone ami BJP, mane CPM-ore are dinei BJP-bo ainne hissu ekkan pebatte. Hintu hi olo, ugudo guri sittun double oi jeyegoi. Egor maramari, egor mane huno huni or, mane ekkore hono bisringkhola nei, ainor mane hono mulloi nei di. Mui ama ghotona ekkan hoi dong. Idu maramari olo, bejal olo, case dilak hoide ama ugure. Ei sidikke nai. Mane tara majjon ama kormo guri case dilak hoide udo guri. Ei idikke nai tara ole. Mane police prosason no manon, hono hissu no manon, andaji donga hojje tara jene maramari goronnoi. Tara idu hono ainor hono somman nei, mulloyo nei. Te manuchchune ikkunu jar karone tomare biccheyo no janar. Karon tumi hono sombidan no mano, hissu no mano, ain kanun hissu no mano. Te gelo siyen, aro ekkan olode tumi je ho, ei mane mui siyeno bad dongor, aro ekkan hoda hobar semme mui. Siyan olode ei, hi nang hoide, mui toi idu proshno gurim ai. Siyan olode tui je bari guri mane Facebook-ot ene nanakkan pere pere gorocche bei. Sennoi hissu noi ba mor hono problem nei. Judi ejocche oi next time, hoi ek mane gom gom topic hoi ej. Sikken faltu topic hoi no ej. Are, ei je amar Biswajit Debbarma, Panisagar ebeladi jokke tare majjon, sokkene tui hissu ekkan hoi no parli. Jokkene Pindula Changmare majlak, Suraksa Moncho gunni, sokkene tui ekkan hoda hoi no parli. Jokkene Panisagar ikko ala milere rape gollak, tinno Bangale, mui nije jeyong siyot. Mane, we want justice. Plus, tare amar sasti prodan gora poribo, ainoto bhabe prodan gorte hobe. Sedokke ami andolon gocchi oi. Sokkene tui to mon do ekkan no degong mui. Tor do ekkan hoda no degong mui. Jokkene igille igille recently gelle iye tarigot, 28 tarik sombhoboto, Kamalpuro sidu ekkan ghotona, ekko milere rape gocchon. Te se milore rape guri gurai udore sigune ulta guri andolon gotton hoide. Te se rape gocche morottore, morotto belai tui ekkan mane ba sigunor je ekkan harap ham oye gurinei, dol nei ham oye gurinei tui ekkan opinion di no parli. Tipra Mothai je hono ekkan gorok ba no gorok, senore ninei tui Facebook dinei bare bare nanakkan hoda hoi jacchoi. Ei se point-unot tui hona, tore manuchchune hoj pebak. Se gom gom point-unot. Jokke amar jat beiyor, amar dokken same sehera, same dok, sekke manujor jokke amar rape oi. Emon hi, Bangal mile rape oleyo, tui seni ninei tui honna. Beaini jokke oi amar loi, tui seni ninei honna. Tui bana partigoto bhabe nanakkan party hinang hoide point ninei tui jokkon hobegi, siyan dot bana bana sen party sinile no obo do. Amar bek hissu lok gorana dorkar age social media ejot jokkene. Mui hotte judi next time ejocche social media idikken faltu ele noi, ele mane gom gom ei je somaj birodhi hamor, beaini hamor, seni birodhi, seni birodhi guri tui social media ele. Te mui bari no hom, iyeni hoi patturu turu jani bekkunore, jar gom lage lagibo, jar gom no lage no lagibo. Karon je ajole sotto, te gom lagibo, je ajole osotto, tar gom no lagibo. Patturu turu.